Det ke jok wan mate ingdeng trok se kebra po India Independence Day arni Dipug of Boys Higher Secondary School pathuak lamalong katalon ponalong VIP alam thelong den gawa phan rong supi mate town pangdak ponlo bangso puthak den arong aradatum ningkarong chekhangon AC den arong hithelong ningkarong pen bom kapang bop he huasai dengpon lapen ke AC Deputy Chairman Ritesh Singh Hiaphan kachuru pajirpon Halapuke ACCM tuliram ronghang lapuson den arong aradaphan kamatha pon theka puthak ke AC Deputy Chairman Ritesh Singh Hiaphan kachuru pajirpon lasi bangso puthak den arong pherangke Bikrom Teron penle arjupon sena kadum karbinglong live kelang rat tum don pinil tum karbinglong live pen ladak mahamay nomadi constituency labangso ke parlopon jasemet denarong ahithi long sidolo labang ke ladak ke local MC deputy speaker Ritesh Singh hi alangli ke japon alangli penang ananing kan pen alangli kache songbong ladak anso se nomati angkang anso se nomati angkang anso se Athima labangke isi border area lo labangke Karbi Anglong East Karbi Anglong na kilut pulote ladak nomadi ahithi penke parokwa la pende narong ahithi sinang lut ponseng po lasi labangso constituency an so se paching thur ponji an so se all round development ji aphansi alang litum deputy speaker local MEC Ritesh Singh hi penangan si paduk pon lo lasi alang li penangan towa rong lu pen chenglok alang li ladak school boundary wall pen chenglok kijun alang pen chenglok PHC asai kam pen chenglok penak alang li cukidam tang ningkan pli alang li cepaduk pon lo lapen ladak an sose denarong ahiti sitame isi development all round development aputhak alang li kapor ipon atengsi pini 15 Indian Independence mate 75th labangso India Independence labangso gift kipajir je phansi nomatia rar phani sia gift kipajir je phansi alangli cepaduksi alangli harogat LA labangso MLA Dorsing ronghang atum pen lapen ladak Karbi Anglong Thomas Council CM tuliram ronghang atim atum pen chingwa chingsai ponsi town labangso development aputhak alangli chingwa chingsai ponsi alangli state government long sidame alangli penangan cepaduk ponsi pini 75th labangso India Independence Day ketalon pon arni pini town sidame dak declared pon lo lasi dak den narong arar atum ke kadok betul da ning arong pegason si hek pon long lo ladak ni marliatum hantu me hek jor ani marliatum ben chenglok lapen ladak lo charlie ke se asong atum ben chenglok lapen political party atum pesname opposition party tum ben chenglok BJP party claim bank ko atum ben chenglok rong rup rong asar tum ben chenglok sorkari kangbura kaman ka dugo be tum ben chenglok labangso town declare puthak alang litum ningkarong cepaklang ponlo la sinil tum Karbi Anglong live pens tame alang litum han denarong town mate denarong aprangke titi bazar busi pulo la silabangso denarong non ke town declare lo pupo niltum alang litum astame hiltume pajit ponlo 1954 aningkansi denarong hithi bangke isi ahithi manangji pusi ladak pen hala suhut kalitang khoising MDC atum kalitang Rolendro Intiatum lapen abarim MP Biren Singh titu mathema Biren Singh tisame dadaksi amhang nang theklo ladaksi arong lo alang litum lapen la bidasing leng tisame ladak Sildompur hawar penlo lasi alang litum hala suhut cipaduk cipalaksi labangsu denarong ahiti sidame 1954 aning kansi labangsu denarong ahiti na pamando lasi penang ana ningkana pi non puthot deputy speaker Ritesh Singh hi lapen BJP sarkar nang to dera pi Karbi Anglong Thomas Council CM tuliram rong hangalang like Japon mesena joksi rong rup sidame jasemet hithi burwa ajo jasemet town paman nangji town le man me pulute labangso ansute development all round development ason sarkar scheme nang keli same isi kadure dokok lasi town nang declare lo pulute penangan kaching thur awar side towar pen chenglok school lo charlie pen chenglok penangan all round development same ilitum thek ponlong po lasi labangso alam maputhang matha ponsi Karbi Anglong Thomas Council tuliram alang ni Karbi Anglong isi mane asam ang bong pen district ang bong pen all round development messenger po alang li akembang labangso dream project long same labangso town committee declared ahin besame alang litum pingkhat ponlo lasi
pini 1975 1974 labang so independence mandate api Bharat Sadin der api non puthot pini an bangke 75 an aningkan nang pleng tang wala si pini bangke 75 India Independence Day labang so ketalon arani long si pini labang so gift mate labang so akhir jume mate labang so nomati arara pan isi akhir jume punang kong lo labang so kinang sot la se thidung labang so gift ki pajir pon labang ke kaprek karilo ladak local MNC deputy speaker Ritesh Singh hi alang li kaping khat alang li kapor ipon ajoksi pini labang so 75 India Independence Day ketalon pon arani bangke labang so denarong bajar sitamen non bangke municipal board labang so asai same nang man pon lo mati homosti nilitum kichuning ridam pen nilitum alam nakera khipen pini arni nilitum phan pini da gopoisa filalong sitamelo nilitum karbieng long along kiching honai CM tuliram long hang taon nang declare pon apot nilihin pen sitamelo mate nili ratahin pen sitamelo alang li fanili tum kurwang tu pajiro tasili tum kadug weta chini lo denarong pulute karbieng long ke entry lu pulute parkhwa mate dak denarong ilitum hadaksi karbieng long wang lote popa fangji tasunang ke matha ponthek je development pulute difujot kali si atokano sitamelo develop nangji puke matha pon pen dak denarong awar sitamelo ansuse pachingthur ponji tapen karbieng long sitamelo ansuse pachingthur ponji pu ki claim ke matha ponthek litum nase rat hoi pen sitamela alang li phan chorulo kasi nilitum sitamelo hada ke thegiding atum pen sitamelo chingwai chingsai lo bangka prega dima son sitamelo itum ta ansuse pachingthur ponji ansuse paklar ponji ma son ke matha pon bang aton long tame thek long bom lo ma dak ngon ki mi ta dugwe ke claim pon bang adiman so se palang memu choji afan nilitum ta ke matha pon dolo tase pini arni ke nilitum afan bang ke historic delo pusi nili che matha pon tape non ke bangji ken kamachi bidami so afana bang ke kadugwe arata tumta ahir jumin ang pidun lo tapen anso se rada tumakang hon ahir jume long tuluk lote anso se tak nilitum ahabar sitamelo nilitum paklar kontek po President Secretary tumben chenglok lapen ladak BDP member tumben chenglok alang litum non aningkarong mate labang so denarong town same declare pon lo labang so municipal board ke declare pon lo labang so puthak alang litum sidamen ladak non ma ke party office long alang litum same bom ke pang bo pen latum aning garong sna meche paklang pon po la pen Ritesh Singh hi phasna me alang litum choru pon po lahelo niliphi nili cameraman pon paklang pon itu lahelo denarong ahiti lo ahiti ke banpik lo 1954 aningkan mate 1952 aningkan bangke district council nangman lo Karbianglong district council nangman lo la suksi keching CCM nangman lo khorsing terang la sopi 1952 ofisi non an si denarong ahiti bangke denarong town committee nang man lo la si ningarong piglo la hello denarong town committee lo la nili pi thelong lo la bangke la dak bangke non mangsi fast growing town pusame non pudame atema penangan la dak ke hiti burwa sen sitame penangan kaching thur la sonamu theknolong la dak ke penangan bepar behahin penangan la dak pen ka develop hin se theknolong atema denarong town punako lo denarong town basi Nogon district punon Hujai district punon Phengnu pen chenglok Anaros pen chenglok Thisiri pen chenglok Han Mehek pen chenglok Han Serong pen chenglok Katukawe Han organic Han an panke Asamalo manke Ladak denarong ahiti pensi denarong town pensi dak pensi supply pon po non pen kailo lage Han 1954 aningkan pensi dak denarong pensi Phengnu a supply do ana manke dak denarong pensi supply bom lo lapen ke anaros pen chenglok hisri pen chenglok hantu mehek pen chenglok sidame ladak pensi chojor cholang dak pensi supply ake ong tung ke litum Karbianglong ke thekmonlong
lasi ladake jagrut non headline non ke jagrut town jagrut labang so factory bang bon lo same jagrut long sidame check ke supply sidame dak denarong a town bensi mate denarong town puna ko lo non ma denarong town si declare lo por denarong town bensi ke ong dung a check bang dak bensi supply pon lo lasi penangan organic sa hormu bang ke dak bensi supply lo lasi nil tum same carbing long life same denarong a hiti mate denarong town bang ke nil tum chururi un 1954 aningkan api non uthot penangan aningkan ajak dingklui api atema 1952 aningkan mangke Karbi Anglong Thomas Council bangso nangseng ponlo halasut ke cengsi bangke khorsing terang alang likalitang alang lisiem nangman lo laso phike non penangan aningkan api aningkan api si non mangke puthot 1954 aningkan men bade non mangke denarong aprange bazar committee pulo non mangke denarong municipal board nangman lo lasila bangso nangke man lo bangke labangke joyke gali penang ajak ading litu api cetekang do penangan ningkan litung kisung ke boy penceng lok penangan kaptora penceng lok kacesong penceng lok kithige jang penceng lok labang so denarong ahiti stame pule nang man puta kali stame non bangke BJP sarkar nang do der pen non bangke ladak Ritesh Singh hi deputy speaker alang li dadak pen ticket en pon pen local MCA alang nang man lo pen non deputy speaker nang man lo lapen non Karbi Anglong Thomas Council charibom lagang labang so sarkar along non dynamic labang so young and energetic labang so CM tuliram rong hang alang li kaping khat pon alang li kabor ipon labang so dream boglong non labang so Ritesh Singh histame litum lok dak local MCA lo lapen deputy speaker lo alang li kabor ipon ateng pensi non bangke non puthot pini 1970 pini 9 labang so 75 India Independence Day labang so ketalon arani along si alang litum labang so nomati constituency phanisia gift labang so nong epaji pono labang ke denarong municipal board lo labang so municipal board non nang man tang lo labang so municipal board nang manalong labang ka prek aja kong galilo labang dak BJP aja kong lo lapen ladak local MCA Ritesh Singh alang lika board ipona join lo lapen pini labang so jaimek labang so ningkarong ani pini hantu mehek ke jora ni marli tum same aning rong piglo thela chong doi chot tum ta aning rong piglo lapen penangan ladak kulat na jor cholang hin nang dudun penangan ningkan pen pusar pisar tum pen jenglok risoi jang tum pen jenglok penangan tum aning rong non chet hek ponlong lasip non nil phi bangke ladak bazar committee general secretary do lapen ladak ke BJP along vice president lo alang li Pradip Ingti lapen Joysing Crow alang li ke dak denarong bazar committee labang so me phulo lase alang li tum pen le labang so ningkarong arani pini bang independence day lo lapen labang denarong sabe municipal board na keman labang so putha kalang litu pele lam thisia jukono পোন প্ৰথমে কাৰ্বি আংলং জিলা পৰিষদৰ CM তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰ আৰু লোকেল MSC তথা জিলা পৰিষদৰ উপাধ্যক্ষ ৰিতেশ সিং ছাৰলৈ আমি বজাৰ কমিটি তথা দেনগাঁও সমূহ ৰাইজৰ হৈ মই তেখেতসকলক ধন্যবাদ দিছোঁ যোৱা বহু বছৰ ধৰি আমার বহুত ভাল লাগছে মনটো আজি একদম আজি ফুৰ্তি আমাৰ সবৰে হয় একদম মানে আজি খুব ফুৰ্তি কৰিব আমি ঠিক আছে ভাল লাগছে আমাৰ ঠিক আছে আৰু আমি সুধিব বিচাৰিম আমাৰ লগত আমাৰ ৰূপসী মে ডাঙৰি আছে তেখেতক নন বাংকে 1954 আফি নন বাংকে দেনৰং আফ্ৰাংকে বজাৰ কমিটি পুলননকে আন Ritesh Singh deputy speaker alang ni gache paduk pona joni sipini CM tuliram ronghang alang li kaping khat pona sipini bangke town declare lo la nalitum on berong arat pen seminal litum kupilo pupola bangsa puthak Choro lo tumda mamati local MSC mati non councilor deputy chairman manu alang lihin pe paduk pe non ko ane penang bang bom pini anen te dendong taun nang declare put al pada choro lo pe non ke silong CM sar kantami choro lo alang panang to bahino che paduk pe ase nilihin pe tami lanu se alang lituhan claim kita MCA hidumi pidundo kelemi sipen itu CM sar tuliram rong আমি এটা দোকানীৰ পৰা আমি জানিব বিচাৰিম তেওঁলোকৰ প্ৰতিক্ৰিয়া কি হ'ব যে এতিয়াতো ধৰক আমাৰ অনুষ্ঠানটো এতিয়া ধৰক টাউন কমিটি হৈ গ'ল গতিকে ইয়াত আমি ইয়াত আমাৰ স্থায়ী দোকানীসকল আছে হন্তা আছে তেওঁলোকৰ পৰা আমি জানিব বিচাৰিম এতিয়াতো ধৰক আপোনাৰ 1954 পাছত এতিয়াতো আপোনাৰ দেনগাঁও এতিয়া মিউনিচিপাল বোৰ্ড এতিয়া মানে গঠন হৈ গ'ল এতিয়া আপোনালোকৰ প্ৰতিক্ৰিয়া কি আপোনালোকৰ কেনেকুৱা ভাল লাগিছে নে বেয়া লাগিছে অলপ কৈ দিব
ভাল লাগিছিল ভাল লাগিছিল এতিয়াতো ধৰক আপোনাৰ ইমান দিনেতো বজাৰ কমিটি আছিলে এতিয়াতো মিউনিচিপাল বৰ্ড হৈ গ'ল এতিয়া আপোনালোকে কি চেঞ্জ দেখিব এতিয়া এতিয়া এই ডেভেলপমেণ্ট হ'ব লাগে সেইটোৱে আৰু হয় হয় ভাল লাগিছিল আপোনালোকে কাক ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছে এতিয়া সেইবাবে আমাৰ ইতিহাস নামলীয়া ঠিক আছে lalo alang litum sidame non bozar committee lada ke claim kedam matum nabade la bakse bozar hitilong alang litum sidame non tenangan alam nang khanun lo okman post kori diba video to okman post kori diba non banke lalo ladak denarong ahitilong ladak local mane chujor cholang ahin alang litum te penangan ningkan pen alang litum sulat cingupon lo pharmacy system cingupon lo na penangan ningkan 1954 pen langgam lo pulote non banke bozar committee ke lo non banke denarong municipal board sinang man lo laso puta ko puson nanal tung puson lo ningarong lo man ningarong pikalam no bozar declare jeruk pik lo tahun declare apa tak ni janarong bozar tahun man no jeruk pik lo karahin Choro lo Karbiang Long Life kelang ber arada tuma pasami nilisami Julie BP la penang litum Johnsi la puson thak kenang so la pen kichume sana berta lang ji pulo tangte nang liar elong kedo Karbiang Long Life channel alo subscribe tha Choro lo kelang por